Phiab Xyooj mas, Phiab Xyooj mas tus ua thaj liaj tod. Ua cas koj cia koj txiv nej tej me nyuam tuaj tsis tej no lawm? Peb nyab hais kawg lawm tab sis lawv dwb dhau lawm ces lawv tuaj siv txoj kev tsheb lawm nruab no ces lawv pheej nqa mov tuaj rau noj ces ntshe cov kwv tuaj ces tsis tau noj mov ces nws chim, ces nrho ob qws rau ces quaj tawv tawv ces tuag xwb. Nej muaj yawg phob sab kawg ib yawg tuag thiab ne? Ua, wb tsis phob sab lawm ntes laib na. Ua khiav deb deb puag pov. Peb peb leeg kam sis nyob kuv rho tib qws. Txhob ntaus taub hau, ntaus kav hlob kom lov xwb ho. Tsis ntaus, ntaus kav hlob lov tsis txom nyem. Hu tooj. Ces Thaub yeej nyob qhov no, Thaub yeej nyob qhov no. Thaub ces ua Thaub lus nrog ncig tej no. Es Thaub yeej nyob qhov no. Lawv tsis muaj tswv neeg los cas mas. Cov tas npluaj tim kuj na lawv tsis tuaj los? Khiaj no khiaj no laus los? Ntxoov Yeeb Thoj thiab uas yawg uas yawg Kaus Lim Thoj tus kwv na. Moos Kaus Lim tus kwv. Tus no peb pab no poob npog xwb ces lawv tuaj txog yawg niam ces ua tas kuv tsis tso tib qws rau ces tsis nyob li. Peb hais kom nws tso pas nws tsis kam tso lawm. Yus neeg twb tuag lawm ces tsis tau ntshai tau tas leej twg tuag li, ntau lawm xwb. Lawv tias leej twg ntaus tas yog neeg cov twg ntaus. Tsis tau hais, tam sim no neeg tuag lawm ces tsis tau hais qhov ntaus tsis ntaus li. Ces kuj tsis tau tab tom muab hau xwb me. Yawg no yeej niaj hnub tuaj thov mov, leej twg los yeej muab rau yawg no noj na. Yawg no tseem tsis tau yog tus nyob tsev no tiag tiag os, os tub os. Tus nyob lub tsev no pw, tus lub tsev no tsis yog yawg no thiab lawm. Tus nyob tsev txawv yawg no, zoo nraug rau yawg no thiab, nyob tsev no na. Paub li as. Puas yog Thaub Lis mas? Qhov no mas thaum ib, yawg mus ua si loj laj thiab na. Koj tsis pom kuv pom ib thaub mas pw tod tsev tod thiab. Thaum no twb teeb lauj kaub tom no twb muab tus me nyuam yaus hau tom no twb yuav siav. Cov no yog phum kab thauv los caj ntawm cov yas npab na. Phum kab thauv los caj ntawm cov yas npab na, cov no yog cov quav yas npab na. Tej me tub me nyuam sawv daws leej twg haus yeeb haus tshuaj no ntsia tej no npaum nyiag na, tsis txhob haus na. Neeg zoo neeg xwb, nyaj tsis tua neeg thiab, neeg yas npab ces neeg zoo tsiaj. Tus no mas tua, mas tua luaj tus no los? 6 xyoo xwb. Mas tua 6 xyoo xwb. 6 xyoo es tuaj tej xaim duaj no deb mus no. Twb hais kawg nplawm tshaj plaws tab sis nyiag kev tuaj. Tawv dhau, twb nplawm kawg li os, sis lawv nyiag kev tuaj lawm. Coob tiag nyob nram qhov nrad na, tsis tau luag no. Qhov no yog ob peb tug seb thiaj kab los.